Itogo katanu sangulo la. Itogo katanu sangulo franchela. Itogo katanu dugukoloka. Itogo katanu dugukolo jukoro. Ede dabamae e anda. Ebe masala wa ini masaya kaka. Itogo de ko Yahweh. Anfleba amba obela jelenfo Yesu Christa togola. Ame ala fo bido in koson amba tanu. Aka nema ba koson anga nyana moya ukono. Ani ka fo awe ko ala ni le fam midi ama. O mikela tanuli nasirae. Ala ye aseni achogo na hakliti ya di ama. Ambe studio la abe wati demandama bo ambe labenina. Ani ama faga album kele labla matiki ka jama surmai. Ola amba nyini awfe akwatanye ka delike anye. Anya latige nyine sankono nga amba latige ka nyine alako anya ala sindu ala ani amba fe akawalia. Ola nyine sankono ni matiki sona au na o album soro. Ola ni wakati la amna je ka matiki tanu nyongo fe. Hallelujah. Bella
matri Yesu ye. Yeah. Beto